Ishirahamwe ryishinze kurwanya urudandazwa rw'abantu, ubwimukire bwo mu kinyegero n'amabi akorerwa abakenyezi mu Burundi, ONS Weton Frere, ryashaka risabe abariko bariyamamaza muri iki gihe, kandi muri bo akaba ariho hazovamwo n'abazoja mu nama nshingamateka nkenguzamateka, bashaka tubasabe kuzotora amategeko vy'ukuri ashobora gukingira agateka k'abana n'akugwaruka, cane cane n'ak'abakenyezi, kugira ngo vy'ukuri ayo mategeko azobarinde kuba mu rudandazwa rw'abantu, eka mbere no kuja mu vy'ubwimukira bwo mu kinyegero, kuko dusanga neza yuko abana n'abakenyezi n'ugwaruka bamaze igihe kitari gito batwarwa nk'inyagano mu bihugu bitandukanye, ugaca usanga kandi bashitseyo baragirayo ingorane. Rero turasaba vy'ukuri yuko abo bariko bariyamamaza nk'ico kibazo bokigira ikibazo gwabo, kandi bakavuga ingene bazogikemura, kugira ngo vy'ukuri ibibazo vy'ubwimukira bwo mu kinyegero n'urudandazwa rw'abantu bize biranduranwa n'imizi mu Burundi, biciye mu kwemeza no gutora amategeko meza kandi azofasha kugira ico kibazo gikemuke mu Burundi. Dusaba ko abo bagiye gutorwa bogerageza bagasaba ko leta yoshiraho ibiganiro bisesuye hagati ya leta hamwe n'amashirahamwe yigenga hamwe n'abenegihugu, hakabaho vy'ukuri aho bohurira kugira ngo bashobore kuganira ibibazo bihanze igihugu, cane cane ibi bibazo bijanye n'ivy'ubukene, hakabaho uguhuza, gutyo bize bikunde kudushikira yambona kazoza.